Amos a lian 6. Israel a kisuksiatna. Israel minamte in muanin a hong neih i minam lakah ulian ahi Zion ah nuamtakin a om hithiat, Samaria ah lungmuangtakin a om note adingin zumhuai mahmah hi. Kalneh khua ah pai unla limtakin va en un. Tua ciangin Hamath khuapi lianah va paisuak unla, Filistia-te khuapi Gath khua dong va paisuk un. Judah le Israel kumpi gamte sangin hoihzaw tuan a, amaute gam pen note gam sangin lianzaw tuan ahi hiam? Note tungah siatna hong tun ni ding a kipelh theih nading na hanciam uh a, ahi zongin tua bang na hihnate un siatna khangsak semsem zawsop hi. Saiha kibawl lupna tungah a lum hithiat, tutphah nip tungah a kize hithiat, tuunosa le bawngnosa duhduhin a ne note in gimna na thuak ding uh hi. David bangin laphuah nuam na sa uh a, lasaknate na tum nuam uh hi. Lenggah zuhai lianpipi in na dawn uh a, sathau hoih pente tawh na kizut uh hi. Ahi zongin Joseph minamte siatna hangin themkhat zong na dah het kei uh hi. Tua ahih ciangin note pen salin a pai masa pente na hi ding uh a, na nopsakna teng uh a beita ding ahi hi. Topa Pasian thupitakin kiciam khin a, Topa vanglian Pasian in hih bangin ci hi: Israel-te kiphasakna ka hua a, a mun muanhuaite uh ka mu nuam kei hi. Tua ahih manin a khuapi le a sunga a om teng galte khut sungah ka pia ding hi. Inn khat sungah mi 10 bek nangawn a suakta a om laina a om leh, tuate khempeuh zong a si khin veve ding hi. Mi khatpeuh a sihna inn panin a vui dingin a si puakhia-in a behte khatpeuh hong pai ciangin, inn sung tawngah a bu mi khatpeuh kiangah, "Hih lai-ah a si dang a om hiam?" ci-in a dot ciangin, "Om lo hi, pau kei in. Topa min na lawhkhak ding kidawm in," ci-in kidawng kik ding hi. Topa in thu a piak ciangin inn liante kisat zanin inn neute kisat nen ding hi. Sakolte suangken tungah tai thei ngei a, bawngtalte tawh tuipi tung kikho thei ahi hiam? Tua hi napi-in note in thutang pen gu na suaksak uh a, thuman pen a khial na suaksak uh hi. Lodebar khua bang lel na lakzawhna uhah na lungdam uh a, eima thahatna tawh Karnaim khua i la zo hi na ci uh hi. Topa vanglian Pasian in hih bangin ci hi: No Israel mite a do dingin minam khat ka khangsak ding a, leilu lamah Hamath khualutna ciangka panin leitaw lamah Arabah lui kikal dong note hong nuaigawp ding uh hi, a ci hi.